Иоанны Евангели ӕхсӕзӕм сӕр 37 ӕмдзӕвгӕ. Ам Чырысти зӕгъы афтӕ: Мӕ Фыд мын кӕй дӕтты, уый мӕм ӕрцӕудзӕн. Ӕмӕ мӕм ӕрцӕуӕджы нӕ фӕтӕрдзынӕн. Аммен. Чырысти зӕгъы: Мӕм ӕрцӕуӕджы нӕ фӕтӕрдзынӕн. Абон алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у Чырыстимӕ ӕрцӕуын. Уырнондзинады уылты. Баууӕнд ыл, айс ӕй куыд дӕ Хицау Хуыцауы уырнондзинадӕй. Бауырнӕд дӕ, что Чырысти амарди лично дӕ тӕригъӕдты тыххӕй, дӕу тыххӕй, что йӕ бавӕрдтой ӕмӕ мӕрдтӕй райгас, цӕмӕй дӕу раст кӕна Дунесфӕлдисӕджы раз. Уый у мах рӕстгӕнӕг Чырысти, ӕмӕ йыл афтӕ куы ууӕндай, уӕд дын ис уыцы бар Чырыстимӕ ӕрцӕуын. Ӕмӕ йӕм куы рцӕуай, уӕд дӕ уый йӕхицӕй нӕ тӕры, айсы дӕ. Мӕ дын баххуыс кӕнӕд Хуыцау, Чырысти дын раарфӕ кӕнӕд, мӕ дын баахъаз кӕнӕд дӕуӕн, алкӕмӕн дӕр Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй йыл иуылдӕр баууӕндой Чырыстийыл ӕмӕ йӕм ӕрцӕуой, ӕнхъӕлмӕ кӕса алкӕмӕн дӕр.